Pini berta nang paklang pon peprang kardom karbiang long. TK News kelang aradu tumaphan. Nili berta thana bang pipen moromi phangchu pipen si berta nang paklang ponik po. Pini phirang kepen ai pale berta arjupon pamesina. Sarihuti Medical Sub Center ahem ki kem patang pipedet. Lakhain koraponi lip MSC constituency parlo chokihla ahawar pen kahilum kilometer krehini sosi Sarihuti inglong aradaphan kipanong pi Medical Sub Center ahem ki kem patang pipedet pusi contractor Jorsong piaphan hadakido aradatum lamthi paklang ponlo pinpur ponme Sarihuti alongkido larong troksi arad ajak dingklui pen kisung keso ke boy pen chenglok kaprek ka kisung tami cecak nang bombang bomsi 2015 to 2016 aningkan Medical Sub Center kimpon lupu pen ning ceparong bonsita so aning ceparong ponke malomso aphansi nang mandetlo pining 2021 aningkan anta kepatang pipon pedet ajok kisung abang aprang ateng si cecak nang bomlo ajo phirlo se kachelang ji aphan keso chipon nang chukihla hospital kalite kolakhat ansi keso chipon nang bomlang pini arni anta pusi berta ribdun long Rata tumpen kontraktor Jorsong piaphan abhong chingki lo lapen emisia phanta chingki chithan bomlo sida piniar nianta kepatang tereka jok Sarihuti arong troksi aradatum ningduk chepaklang ponlo Sarihuti arat pen CEM team karbiang long lapen health department aphan Sarihuti Medical Sub Center prapjin pen nang patang pipon bek nang ji pusi rong troksi atum tuning ripon pherang ke atum athengno larong troksi amen langtuk rong hang nihang be arong hema langso hoihan se long ingti hirang rengma bapuram teron Hilary Tiso report TK News Pini ki bang peni al tum hancuro lo asini tum si Sarihuti akido kisung alam kai thanji ning ha athe batai ta mini tum la bangso sub center phan ni tum pin por los tame karbiang long ke charia tum bangla ni tum phan ni tum alam bang ke nang enan la son athe ni tum chinuri batai lol bangso sub center nang batang pinang ji ni tum Sarihuti la roksia tum kisung ka tume chitong nang isi se chilang hin na me ni tum ning the bang ke la pulo nang pilo pusi tum ga khalos tame ni the teng pa nang gran pilo mo tame piniar ni tame jo ante binana ri ding lo tame lo bangso a hem nang rang ham tani tum phan thang thek tawi athe a hem to patang te anke a hem patang de pa posi ni tum ning the ke da yo ke busi ni tum ning the lo tame pini ning the bang yut kok na athe ni tum bang ke batai yu ri lo jos rong pi phan me satame alang ni tame ni tum phan si pilom ani nang oi niom na asini tum tha bang kelang li phani tum enghon alang pha man pi e pa te ni alang li phani tum rablu alang li MSC thor mini tum kani paduk pasalang li phan rablu satame pini arni bang ni tum phana panung ko son ni tum la sub center tang elo son ni tum anu selang li phana me tum ninga rong me si ni tum kuni ji tame rong ke pini arni ni tum phana panung ko ni tum alang li phan ke rablu tame ni tum phana panung ko son ase ni tum kisung bang alang li phan alang li kisung ho bang ni tum rabdet patam ni tum kisung ho bang ke alang li phana panung ko la silang li tame non pen mangni to phana ma thar labang so ari tera phana ma thar labang so center pa tangi basi kinuri lo la sini tumke bata re milang sub center alam ke lebong po athe pi balon bodati tum sub center ke nang vek ji athe ni tum kisung ge ka tame tum prang si ko pasi labang so kisung e chi lang nang ji ge prang hi yong si la non pen tum tang ti bodati tum tame bata tame ji song ngok ko la be non bang ke ni tum lam sam system sina tum pen kote jos tame bulo bare me muri to bata tumi nang claim clip ni tumo ja kong me tabi bari tum lam kisong ban mi tum song kok la si
lang li Joshua pi phan biching riwa pik lo si labang so subcenter bang ke lahen pui ki koi sro of that pen lang li ani na samjen ban patang serak ngoi pumang si chumang sing ri lo la pen la banduri war tame la jeti banang kim cholo anke nona phibang ke tum thanga chi ne la MSDP la court any hang rong hang la pen la pol song signal la tum hani si labang so boni war claim lo pone pini ani labang so wala patang phana tum amang de mal me so la si alang tum me saruti arar posia saruti bancing hon prodonte alang tum bo ipen labang so ang patang man mangki ting ri lo song si delivery tum theke so mahang ba thek dam tum tame ni tum gari tame tum ki jo ave gari ke bang jo hobidha ave theke gari tuwa ke no pen pot ase mini tum kar chao chong ma si tum ke chula hospital ni tum dam nang lo asi non la da subcenter ne kitang ne da posin ni tum ning dog lo si ni tum Patumi Dogmoka number krip hom Mahamaya constituency along BJP mass joining amai padopon labangso amai ke chengpon lake porphai khri isipen labangso mass joining ke padopon along kachitong dun mate BJP anat chepar lodun bangphu pharo phosuse amulukdo amai along manpeng ke do mate aluhinang chitong dun abang phusar CM Tuliram Ronghang Harokhat MLA sar Dorsing Ronghang Lumbajong MLA Vidya Singh Ingleng Lapente Dogmoka number krip hom Mahamaya constituency pen Sar EM Lun Singh Teron Lapen Sar MP Horen Singh Betame Amai along Nangche Tongdun Phuluni pen Probintaro report TK News TK News pinipen Google Play Store along dolo lasi ning ke hangatum ling along pen download tamilo birta kelong thek an paklang ponpo kardom West Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo umla phera long non head out posakini along puthot pini pen stame ahoi adoi alam ki keklang thu pin prodam me patumi head se umla pher along ahoi adoi alam ki keklang puthot pini pen stame lam ki keklang thu ke manghume me ahok lo ke dam tang pai pai ni phai inkorap pi army alam ki ke patumi amat si chingki chethan pen pajut koklo puthot pini pen stame adap Malom Meghalaya Police Lapen Organization atum chelang si patumi ke phuadima klong an kepaleji puchi 6 pukar biang long ahoy an nang ke parji aphan banglo sitame rong arat lapen Assam Police atum arjudun pen padam long ledet jipu aphan chingki chethan dunsi chedam thujilo sopendet api rong arat atum pen chenglok pinang an ki theki ding atum pen Assam Police atum chingki chethan bom mate mai do voilo labang so mai ke do ang bong chita hut Meghalaya Police atum pen hemkong long ahum pen men wang hamlo ratatum manghu prongason si nang manlo rong araratum sitame Meghalaya Police atum phan pipotsi mohet damtang etle pipotsi putho chewang thunang langpu karju padodunlo Meghalaya Police atum pen ke thakdun ke lapu henlo daga joke nilitum alongri laso potsi nilitum ta nang chilang nang koklo pusi chithakdunlo
Radatum men aning kipung mate aning kithi chekhangon AC Meghalaya Police atumaphan arenga husitame pasodonlo lasi lason aphong adui ahoy alampi keklangke lapupu government atum sitame nangching ki pidonwek nangjipu penang anara datum kachuningri padopon lapen Karbi Anglong aradatum an sitame labangso adui ahoy alamki along nang chesong dun akinang sot pusi penang anara datum kachuningri pon Robinson Rongpi report DK News. You just give reason. What is this? You don't know how to tackle your problem. You don't know how to tackle your situation. You don't know nothing. Just wearing that is not enough. We never encroach the border. We never used to shout such type of things. You continually doing all people. Whenever ऐसा नहीं होगा. अगर अभी देखो सुनो अभी अब as a formalities अभी आप बिजी थे आप लोग का सब यहाँ का जितना घटना हुआ है आज तो रिपोर्ट करेगा as per formalities तो उसके बाद अगर आप बोल रहे हो कि हम मेरा बात नहीं सुना है फिर पब्लिक आ गया ये बोल सकेगा आप न्यूज में अभी रिकॉर्ड करो कि मेरा कंट्रोल में नहीं आया सब आ गया तो यू जस्ट गिव हमको कंट्रोल में नहीं आया तो वो चला गया तो हम लोग एक्शन लेगा विल टेक द एक्शन ऐसा नहीं ना DK News pen pini birta puan si kangton iglo kardam